tiari mairang bosongni bagui kuthai mai khlaide barogoi rekhatini tiari mairang nungba nini laibuma nini kothoma nini kungchukma nungno kadulkha nungno kaphaikha selengma singsa khuktui saboni sagumusu o mangpliba roja roja bisi korungoi sakni sinimung tisai naruknai banase boro soguino tiyo kochok mang sokocho wako sokochok tui serai mung rojate nade naikha bawan sukma kuthuk waisa phano biang soguino salsa tiyo kochokoi sokpainai bosongya chung dangai ma dangai pha phorung kalangma kok biti khorogo tiyoi roja roja bisini lama himtutui sakni sinimung romoi narugoi seng badukhung thungmang hano kebagoi naruknai bosongse chung mughal pathan sabono mechen yatonka kusung yakung kaisonoi banati sajak chini tapuboti sajak tongkhu keba kochoi buini nukhungo kawoi tongthai biwoi mukti sokorya chung khairokna korung chungno se kusungo bui roja roja bisini kothoma pogoi rangchak mai khlaio yakore bera khatini o tiari mairang suklai sidi chuchu borani sraimung kphajak nini tongmungno kathar mukti bai hamjakma tei khoraimung bai